Muli bwanji amalanzanga, ine ndi Oswald Jumani, ndikukulankhulani kuchokera ku Whispers Talk Show Radio, KwaZulu-Natal Province, boma la Durban, dziko ndi South Africa. Masanano ndafuna ndingokumbutsana nanu zinthu ziwiri zitatu pamene tikudutsa moyo wa ndale dziko ngati Malawi. Sungapange ndale ngati munthu utamakhala omayiwala history zomwe zinachitika m'dziko lanu kapena dziko lina, zomwe zinakuchitikirani pa moyo wanu mu nkhani yofanana ngati yomweyo kapena yomweyo kumene. Fati ngokumbutsana kuchokera mu chaka cha 2019 kudzafika 2020. Ngati titachite mwayi tikumbutsananso zina kupitirira pamenepo kudzafika lero lino 2023. Koma apapa tikufuna tiyang'ane chipani cha DPP, ndipo tikuyang'ana nkhani za chipani cha DPP ngati kuchililira komanso kuchidandaula. Ndikufuna kuwathandiza anthu amene ali ndi kuthekera kosankha atsogoleri oti akatsogolere chipani cha DPP kuti apange reflect nkhani ya leadership ku DPP. Ndipo ndayamba kulankhula kuchokera dzana kuti ndikulankhula nkhani za DPP chifukwa choti ndikutha kuona possibility yoti a DPP akhoza kubwereranso mboma. Sikuti kapena ndikulankhula izi kuti ndikudana ndi chipani chimene chikulamula kapena ndikuafuna DPP atabwerera, koma ngati a DPP atafuna kuti abwerere mboma, ndikumabwerera mbomamo mmene alili panopo. Ndi very sorry, stay home, do your homework. Musiyeni Malawiyu abapitirire mmene akupitiriramo. Koma ngati you are really and truly needing to bounce back into government, ndi bwino kukonza zinthu zomwe zikumayenera kukonzedwa ndi ana ku primary posazisiya kuti adzakakhale mavuto ku college. Tingokumbutsanapo pang'ono kuti muzina zimene tingakumbukireko zomwe anapanga Atos Alliance komanso Timothy Ntambo ndachina Gift Trappings 2019 ukafika 2020. Nthawi imene tikuyitchula papayi, APM anali president wa chipani cha DPP komanso anali ali president wa dziko la Malawi. Atangomaliza pamene zaka zake 5 komanso mu zisankho zoyamba atalengezetsedwa kuti wawina, wapambana. Ndiye tione poyambirira penipeni anthu anayamba kunena zoti Jeni Ansah sadayendetse bwino zisankho mumuchotse. Anthu anayamba kunong'ona. Inali giya yoyamba ati imeneyi. Jeni Ansah sanayendetse bwino zisankho, sanayendetse bwino zisankho. Peter Mutharika anali ali paize ngati mtsogoleri, palibe chimene anayankhula. Anamusiya Jeni Ansah dzikokedwa, no action. Gear number 2, anayamba kunena anthu tipanga ma demonstrations mulilongwe to force Jeni Ansah to resign. APM palibe anapanga, palibe. Chifukwa chani? Ankazenga ndizo sezi ndi masewera. Ana amenewo kaya pali anthu amene anamuzungulira nkumamunamiza, bwana osatutumuka inu ndinu basi, asiye nadzilira kunjako. Okay, amagona. Gear number 2, tipanga ma demonstrations ma region onse a dziko lino onkakamiza Jeni Ansah kuti atule paso udindo. Kumaona ngati za masewera zinachitikadi. Peter Mutharika no action, komatu wene pali president. Gear number 3, tipanga ma demonstrations ma region onse. Kachinayi, tipanga ma demonstrations titseka misewu, maboda komanso ma airport kukakamiza Jeni Ansah kuti achoke pa udindo. Anthu akuti atseka maboda, anthu akuti atseka ma airport. Iwe ngati president uli mbalimu wazungulidwa ndi anthu amene akukupopa kuti bwana osatutumuka ize. Palibe ana achepawa, DPP ndi katundu. Okay, gear number 5, tipanga ma demonstrations anthu 1 million.
jeni ansati kuti achoke kunali ma demonstrations after ma demonstrations zonsezija we never had APM akuyimirira ngati mtsogoleri taking action, defending himself, defending the country, kaba defending Chipani. Koma kuiwala kuti zinthu zija zikuyamba ngati masewera and sitikudziwa kuti what is going to be a next move. Kena koma demonstrations anthu 2 million, no action. Tipanga ma demonstrations anthu 3 million. APM ku State House pe paize asiyena adzikuwa. Koma zoti kankhani kaja kanayamba ngati ndi ana andikayamba kuoneka kuti aliyense ali nako chidwi andikayamba kumpangitsa aliyense kukhulupirira kuti zachitika zija ndi zoona, APM anali ali chikhalire. Chabwino Gear 7 yachitika abwana ali pe. Tsiku lina zikadzachitika zokuti ndi zazikulu zachigwire ni nyanga zimakhala kuti pali kumene zikuchokera. Mavuto amene alipo panowa ndi chifukwa chakutayirira kwake kwa APM. Anthu amene akukana kuti APM asaimenso ngati president akuti akungodana naye. Tiye titengeni nkhani za age tizike pambali. Komanso sikuti anthu amene akukana zoti APM asaimenso ngati candidate kuti mu nthawi yake pamene anali president kuti ndekwa chasinali stable ndizoona. Kapena kuti pa nthawi imene APM anali president ndi zinthu sizinkapezekako pa mitengo yomverera ndizoona. Kafeneza anali pa 17,000, you can name them. Komatu nthawi imene mekaniki amadziwika kuti ndi mekaniki si nthawi imene akuchotsa chipangizo chowola kutenga chabwino ndi kumangirira. Kabuleta iyi yatha katenga ya nyuwani kungomasula iyi ndikutenga ina ndikukhazika. Nthawi imene siyo muchemerera mekaniki. Nthawi yomuchemerera mekaniki ndi pamene akukonza choti chathyoka chowonongekacho kuchikonza kaya modi ndikuchipanga modi ndikuchiyika kuliza galimoto ndikulira ndikumayenda nayo galimoto imwinaso another 3 years ili ndi chitsulo choti munachita panga modi, munachita kumata super glue, munachita kuchiwotcherera. Pamenepo ndipo ndamadzika mekaniki. Sono upresident utsogoleri usamaoneke kuti ndiwe mtsogoleri pamene ukukumana ndi msewu wopanda maenje. Driver amene akwanitsa kuthamanga mu freeway iyayi apititseni msewu wachiweta, ayendetseni msewu wakhwekhwerere, ndiye mwapatse galimoto yosakwana mabreki. Akakafika mudziwe kuti ndi driver. Abwana awa vuto limene lilipo ndi vuto lakulekerera mavuto akamachitika nawonso. Ambiri mwa atsogoleri athu amene akumabwera mdziko la Malawi ali ndi vuto limodzi lolekerera pamene mavuto akuchitika. Ndikukhala du Amalawi tikamadandaula kunjaku ndikumatitenga kuti asiyeni adzidandaula. Amazunguliridwa ndi anthu amene amalimbitsa mtima zabodza kumapo pa zosatheka. Asiyeni bwana azidandaula zawo zimenezo. Akakhala ngati akina Ibrahim Marola ndi amafika pomwe kuti bwana njovu singasiye kumwa madzi chifukwa cha achule. Iwo kakhala president kumati kumati ndezoona. Bwanji afuna kuzoti khalani paize musatutumuke muzingopanga zimene mupangazo. Akulira awatayeno kasiyeni. He is fooling you. Chifukwa tsiku lovota Ibrahim Marola azakatenga voti imodzi. Kaya adzauza ana ake ndi azika zake tikavoteleni president wakuti adzakavota iyeyo ndi akazi ake ndi ana ake kuvotera munthu. Mamiliyoni a anthu adzakapanga decision okha based on muzimene amadutsamo pamoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndi azitsogoleri athu azipani za ndale kuneki kwanuko kumakhala anthu osapitirira 1 million. Kuneki kwanuko simungatiuze kuti kuli anthu 2000. Mavoti amene mmafuna ndi mavoti ochokera kwa anthu 20 million amene ali m'Malawi. Koma mmalolera kumapusitsidwa kumaudzizidwa bodza ndi kagulu kochepa ka anthu chilungamo chenicheni mukuchidziwa kunjako. Ndi kusankha kwapanga ignore anthu 20 million ndi kumapanga support zolankhula za anthu 5000. Zolankhula za anthu 500. Ndikuzenga kuti ineyo zimene ndidzipanga kutsatira ndi kugwiritsa ntchito ndi zimene akundiuza anthu amene ndili nawo muneki muno.
amalawi onse amene ali kunja kwa kamadandaula amatengedwa kukhala ngati anthu opanda nzeru. Zilibe kanthu. Tikuti boma lilipoli ngakhala amene akufuna kulowa matenda awo ndi amodzi. Matenda odzisankhira anthu amene samakwanitsa kutsutsa kapena kuwunikira nzeru yolondola yoti ikonze dziko. Ndi akamawavomereza chilichonse bwana amaona ngati zili bwino. Ndi chifake APM anadzakhumudwa kuti the same Malawians, amalawi ake omwe aja odontha aja, amalawi ake omwe aja timanena kuti abwana musamvere musatutumuke, anakayimanso pa nzere kachiwiri kukavotaso, zinapezeka kuti Alliance ili mboma. Lero lino APM ali kunja, DPP ili kunja, anthu akukuwa kunja, 3 years down the line akulephera kukonza chipani, pakulephera pakusokera leadership, koma ade akonzekera zisankho za 2025. 3 years panopo chipani sichinayambe kumangika. Sanayambebe kuvomereza zomwe analakwitsa kuti mpana boma lipulumuke m'manja mwa DPP lipite mu Alliance. Sanafikebe povomereza kuti adalakwitsa. Tikunena pano. Pamene analakwitsa APM ngati munthu kuti mpana boma lipulumuke lipite m'manja mwa MCP ka lipite m'manja mwa Alliance, kuli yeye kompaka pano sakukhulupirira ndipo sakuvomerezabe. He is still blaming anthu ena kuti ndamene anampangitsa. So the only thing we said, you are not growing only until you know how to communicate, apologize, be accountable without blaming someone else. Koma mpaka lero zakutuluka kwa DPP mboma, you still putting my blame mwa anthu ena. Yet you were a leader. Munali ndi alangizi, munali ndi anthu intelligent mchipanimo amene amatha kuona kuti awa angatokama contributing factors amene angatipangitsa kuti ife tituluke mboma. Koma you choose to ignore it. Lero chinthu chinali m'manja chakupulumukani chili kutsogolo pano muchita chochithamangitsa. And you're expecting kuti muchigwira chikhaso m'manja mwanu and now you'll be better. Ndi game iyi yovuta kwambiri. Ndi anthu akamati APM asabwerere pali mafacts ambirimbiri zoti anthu angathe kulankhula. Kuli anyamata ambirimbiri ku DPP, give them a chance. Anthu sakuda ngati ku DPP anthu akudana ndi APM kuti chifukwa wakula, that is not an excuse. Kukula kwa APM kulibe vuto. Sangalephera kutsogola dziko chifukwa ndi wamkulu, no. Akhoza kutsogola dziko. Koma ulaka nakhala nyamata, machitidwe ake ndi kukhala amene aja ndipo ndi wolephera. I can emphasize that. Osavutika atu ndikulankhula ndindani mukundidziwa. Oswald Jumani. Nambala yanga ngati mukundiyimbira simukuipeza ndikupatsani ina. 07828205514 ndiyimbireni mwauza APM kuti ayi sorry. Step one side. Ine kulankhula kwanga ndikuti santhu kwa akwakana chifukwa chona kuti iwo msinkhu wawo wakula. Ayi nkhani simeneyo. Koma ndi munthu amene amalekerera mavuto kuti mpakana afike out of hand asanapange action. The same thing is happening now ndi Alliance. Bwana Lazarus Chakwera akumasankha kupanga ignore anthu 20 million ndi kumamvera za anthu ochepa. Koma tauzo ndi just the same thing. Zimene amalawi anapanga pa APM ndi zotheka kupanga pa Chakwera. Simple. Do not undermine amalawi. And this is imveke bwinobwino. Nelson Mandela anauza ma South Africans, if ANC is to do ngati ANC idza kupangeni zimene adakupanga ni azungu. Ngati ANC idza kupangeni zimene anakupanga ni azungu, mudzaipange ANC zimene munapanga azungu. Simple. Ngati ANC idza kupangeni zimene ankakupanga ni azungu, mudzaipange ANC zimene munapanga azungu. Ngati Alliance itamakupangani zoposa zimene ankakupangani Peter Mutharika, mudzaipange Alliance zimene munampanga Peter Mutharika ndi DPP. It is simple bwana Chakwera kumene muliko. Tikudziwa kuti akuzungulirani anthu andi ma message athu amavuta kuti akufikireni. Koma ine I can emphasize it. Ndingathe kulankhula motsindika kunena kuti ngati mudzapanga amalawiwa zopweteka kuposa zimene maboma ena anawapanga, amalawiwa adzakupangani zopweteka zimene maboma ena anawapanga. Chitsanzo chake APM. Owina, opambana, owerengera kuti ndawina.
amalawi anakavuta kachiwiri. So don't take Malawians for granted. Ine activism yanga sindimakwanitsa utukwana, sindikwanitsa usambula, kwanga nkulangiza. Ngati malangizo ataoneka kuti akupweteka ndiye sindikudziwa kuti ndingakhalenso ndi ulangizi uti wabwino umene ndingamuuze mtsogoleri wa dziko kapena mtsogoleri wa chipani ndikundimva kuti iye amve kuti ndikumulangiza posakhala kuti ndi chipongwe. Koma kulangiza kwabwino sikungaposapa. APM adalekelera kwambiri pamene zimene zinkaoneka ngati mavuto kwa iwo zinali kuti si mavuto, koma tikudziwa ndi chifukwa cha anthu amene adawazungulira. Panopanso tikuona kuti TOS Alliance yasankhanso chimodzimodzi. Kumva za anthu ochepa ndikuona mavuto amene amalawi akudandaula kuti si mavuto. Tikuonanso pano olemekezeka achakwera akukhala munthuso ngati mene amakhalira APM, kukhala munthu odula, munthu osowa kumva zolankhula zake pamene amalawi akusokera uthenga wawo. Lack of communication. We are not growing only when we know how to apologize. Zalakwika, come forward, apologize kwa anthu. Zalakwika koma ngati boma tikonza. Know how to communicate. Musakhala anthu oti nzika zizikusowani. You don't need to communicate ndi anthu anu ifeyo nthawi zonse uthenga wa president, zoti akadati lankhula president, zoti akadati lankhula opposition, zoti akadati lankhula anduna athu, zoti akadati lankhula phungu athu, zoti akadati lankhula council athu, ifeyo basi tizikhala kuti we are feeding. Akutipanga feed nda social media ndi ma wireless. Koma direct kuchokera kwa atsogoleri athu, ayi. Akuti ne bora pamene ndikupanga chitukuko. Okay, zikomo kwambiri. Palibe vuto, tatiye tidzipangani. Koma amalawi, they are going to use the same cards. Makadi yake omwaja. Amalawi bits ntchito to play the same game, to bring the same change. And when things changes, never get surprised, because changing, it is a natural thing of nature. Oswald Jumani, KwaZulu-Natal Province, Durban. Tikumana 2025. Ine sindikuyima nawo MP, sindikuyima nawo councillor, sindikuyima nawo ukandidate wa president. Ndenango ulengezetsa kuti ntchito yanga 2024-2025 is to make sure kuti Malawi sakukavota somopusa. Ndipo musazakhumudwe. I will use my resources, my capacities, my energies, my time. Ndidzagwiritsa ntchito kupanga mobilize uthenga oti mpaka na Malawi ndidzaonetsetse kuti ndampanga prepare ndipo akukavota asali mbuli ngati mmene amavotera zaka zambuyo. Forget kuwina zisankho chifukwa cha ufiti. Forget kuwina zisankho chifukwa chogawa ndalama, zipewa, matisheti, zitenje. Forget kuti munthu akawina ndale kapena akawina zisankho 2025 chifukwa cha kubera masankho. You not making it. My fellow politicians, idea kazipani, forget kuti zimene zitchula papazi zikukwanira kwa kuwinitsani zisankho za 2025. Kaya mukhwima kuti mukawine kakhwimeni. Kaya mmabera zisankho konzekani. Kaya muli ndi ndalama zoti muzidzahonga ndalama kwa gula anthu kuti akakuvotereni mukatengenso ngongole zina. You commit suicide. You are going to commit suicide if mudzaluza modetsa nkhawa pambuyo poti munatenga ndalama zambiri za nkhani za ngongole kugulitsa ma properties kuti ndikawina zisankho ifoti you are planning kuti mukahonge mukabere zisankho kapena mudzikagula anthu muzikapanga bribe anthu kuti mwina mwake magaza ngati afuna ma 50 kwa chanu. I'm asking you, gulitsani ma properties, tengani ngongole, tengani ndalama mulowe pa ground mukapange kampeni yowapatsa anthu ndalama. But I'm promising you 2025 after zisankho you commit suicide because you're not going to win. And you have no money to pay back. Whispers of the stranger, ntchito imetita agwire, is to educate people. Mpaka na anthu azindikire how to choose a right leader. Siti kubeleka so kumbuyo munthu. Ndipo sizoopsezana. And we should say it mwamphamvu. Sizoopsezana. Ndipo sizoopsezana. Tilankhula ma facts kwa panga prepare amalawi kwa konzekeretsa kwa uza ma characters antsogoleri ndi zimene akuyenera kuyang'ana mwa mtsogoleri asanasankhe mtsogoleri. Ngati zimene sizapezeka mwa inu ndikuluza,
muzazindikire kuti sitimmaina kukhala mtsogoleri wa dziko la Malawi. We'll meet again. Thank you.